Guys, presenting to you our dalanun sa Antique. Amo ra dyang makita mo kon maghalin ikaw sa Iloilo, maagyan mo dya ang amun nga last town sa south kang Antique, the Anini-y, Antique. This is the view nga makita ninyo. Amo dya ang last nga barangay kang Anini-y from the Dapdap or the San Francisco, Barangay San Francisco. Kag ang Iba, amo dya ang anda nga mga itsura. Then, we have here our resort, ang Siraan Hot Spring. Nami dyan ra. That is one of the resort nga ginatumpukan kang mga tawo during weekends or what, kon may mga event sanda. Then, we have our Anini-y, Antique, the municipality of Anini-y. This is it. Amo dya ang makita natun sa municipality kang Anini-y. The oldest church. Tiyempo pa ra kang mga Espanyol ang church. Then, sa unahan na kara, makita mo man, ang Antique, sa pihak nga bahin, ang dagat. Then, sa other side, siyempre mountain. Amo ra ang ginatawag Antique, where the mountains meet the sea. Ang ganda pamatian, no? Antique is where the mountains meet the sea. Makita mo gid ra nga sa kilid kang Antique may baybayon nga naga, dyan kara ang ginatawag nga baybayon sa Antique. Duro ang resort sa Antique. Ang ginapakita ko lang kaninyo, ang darwa lang ka town nga sa last kang sur nga bahin kang Antique, Anini-y and Tobias Fornier. Pero kon magpaagto ka sa may norte, duro to makita mo nga mga resorts. Duro ang mga nami nga mga resort dudya sa Antique, ang mga tourist spot sa Antique, duro ang makita mo rudya. May rudya man ra sa Dao, pero not much ang tourist spot rudya pa. Wara pa. Daw mga virgin pa tana rudya ang mga kadagatan. Wara pa na-develop kamayad. Siyempre, man-an mo man, pigado man ayhan ang amun nga banwa gid. Indi kami makaano, kag ang mga tawo rudya daw mga wara naga-invest, no? Daw kulang sanda sa, daw mga bukut business minded. Pero at least may dyan kamo nga maagtunan man rudya sa amun, sa Anini-y kag sa Tobias Fornier. So, amo lang rang mahambal ko parte sa amun nga baybayon dya sa Antique. So, imawi lang ninyo ako kag lantawon kon ano ang makita ninyo. Malay nyo, kamo may gusto mag-business rudya, no? Sa mga taga-ibang lugar dyan, basi gusto nyo mag-business, duro dya. Pwede nyo kon dya makabakal guro kang mga lote rudya kadya kon gusto nyo gid. May mga renovation dudya. Renovation. May mga newly constructed dudya nga mga esplanade o kon ginatawag nga boulevard, sa diin pwede rudya maka-jogging-jogging ang mga gusto mag-jogging. Like this one, oh. Sa ubos na kara may resort man dyan diya sa ubos kang dya nga maagyan natun. Only nga na, ano, nadura ang ngaran na dyan, o kon, ti siyempre may widening mo, no? Wara na, o, dyan, dyan kara. Wara na plastar pa kamayad. Kay may gina-construct pa gani sa dalan. Kid-anan man nanda guro later. Duro bakante dya, no? May mga investor nga mag-amo rudya kadya. Duro rudya dya magamit nanda nga pwede nanda rudya dya ma-develop. Kon may mga investor nga gusto. Ti nami bay sa dagat, no? Rupit sa dagat. Then we are here now sa marapit kang amun nga town. Pero this is already Tobias Fornier. Ana run dya ka Tobias Fornier. To kaina sa Anini-y pa lang to. Ti dya tulad. Pero indi natun makadab-ot it rugto sa munisipyo gid hay bukun run tana to it baybay. Medyo marayu-rayu run sa baybay. Rudya lang kita nag-agi sa mga baybay. Ipakita ko lang kaninyo ang itsura kang higad baybay sa diin dya nagaagi ang sarakyan halin sa Iloilo paagto sa norte nga bahin kang Antique. Kon maghalin man sa norte kang Antique, dya man ra gaagi paagto sa Iloilo. And this is the south part kang Tobias Fornier. So, thank you for watching my vlog. Kuris-kuris.